салому дуруд бинандагони гиромӣ имрӯз 29 июли соли 2024 аст ва ман дар студия бо шумо ҳастам ризвони сайф инак хабарҳои муҳими тоҷикистон ва ҷавонро пайгирӣ хоҳем кард бо мо бимонед тахриби чойхонаи роҳат ва театри лоҳутӣ 12 сол зиндон барои кадом гуноҳ интиқоми мақомот аз мухолифини тоҷик нокомии варзишгарони тоҷик дар париж мақомот мехоҳанд ду бинои таърихии шаҳри душанбе чойхонаи роҳат ва театри лоҳодиро тахриб кунанд тахриби ин ду бинои таърихиро низом мирзозода раиси кумитаи сохтмон ва меъмории тоҷикистон рӯзи бн июл дар нишасти матбуотӣ таъид кард аммо нагуфт ки ин биноҳо кай тахриб мешаванд дар пайи аз нав сохтани бинои ҳукумати тоҷикистон як қисми чойхонаи роҳат тархиб шуда буд اما قسمت اساسی آن هنوز باقی مانده است به ایدای میرزازاده در جای این بناهای بناهای زمانوی ساخته شده برند چایخانه راحت و تئاتر بنام لاهوتی نگاه داشته می شود پیشتر از این نیز در نشست مطبوعاتی ماه فوریه میرزازاده از احتمال تخریب چایخانه راحت گفته بود اما این مقامدار در باره تقدیر تیاتری لاهوتی چیزی نگفته بود. هفته گذشته نیز معاونی وزیری فرهنگ منوچر شریفزاده تقریبی بینوی تیاتری لاهوتی را رد کرده تاکید کرده بود که این اطلاع اساسی واقعی ندارد و تنها آوازه است. باید گفت بحثی ویران کردن یا ماندنی چای خونه راحت که از سال 1957 ساخته شده است حدی اقل 7 سال باز ادامه دارد و مقامات تا تاریخ مشخصی تخریبی آن را اعلان نمی کنند. ساکنان کشور می گویند چای خانه راحت همچون بینایی تاریخی باید حفظ شود. اما مقامات ادعا می که این ها به فیرس یادگاری تاریخی و فرنگی کشور شامل نمی شود. تخریب آثاری باقی مانده از زمان تاجکستان شوروی تای ده سال اخیر صورت بیشتری کس کرده مقامات تا چند بینایی قدیمی دوشنبه و مثل بینای شهرداری وزارت کشاورزی театри ба номи маяковский ва кохи раёсати ҷумҳурии тоҷикистонро вайрон карданд инчунин чанде пеш дар шаҳри душанбе ёдгории меъмории маъруф ба номи танкаро ба боғи ғалаба кучонданд ба гуфтаи таҳлилгарон ҳукумат талош дорад ки тамоми осор ва нишонаҳои таърихиро дар шаҳри душанбе аз байн барад ва ба ин тариқ ба наслҳои баъдӣ нишон диҳад ки бунёдгузори душанбеи навин эмомалӣ раҳмон аст додгоҳи шаҳри хуҷанд асриддин шарипов бародари мухолифи тоҷик шавкат муҳаммадро барои 12 сол аз озодӣ маҳрум кард дар ин бора имрӯз бн июн радиои озодӣ манобеи худ хабар дод ин расона навишта ки муҳокимаи додгоҳи шарипов дар шаҳри хуҷанди вилояти суғд доир шуда моҳи марти соли ҷорӣ ҳукми ӯ содир шуда буд вале то кунун ҳатто наздиконаш дар ин бора хабар надоштанд додгоҳи шаҳри хуҷанд аслиддин шариповро дар ҳамкорӣ бо ҳизбу ҳаракати мамнӯъ ва тағриби онҳо дар интернет айбдор кардааст ба қавли яке аз дӯстони аслиддин ки нахост номаш фош шавад ӯ ҳоло аз боздоштгоҳи муваққатии шаҳри хуҷанд باید یکی از زندان های شهر دوشنبه انتقال داده شده است یادوار میشن که مای سنتیبری سال 2022 اسلدین شریپوفی 37 ساله با درخواست مقاماتی تاجیسان در روسیه بازداشت گردید و مای اکتیبر سال 2023 با تاجیکستان استرداد شد گفته می شود اصلین شریبوف از سال 2021 از جانب تاجیکستان در پایگرد قرار داشته است کمیته حقوق بشری سازمان ملل متحد مای سنتیبر سال 2023 با مقامات روسیه تفسیه کرده بود که اصل دین شریپوف را با تاجیکستان استرداد نکنند اما دادستان کلی روسیه این تفسیه کمیته حقوق بشری سازمان ملل متحد را به نوبت نگرفت و با صدور قرار او را از تاریخ 1 اکتبر سال 2023 با مقامات تاجیکستان تسلیم کرد. اصلدین شریفوف برادر مخالفی فعال تاجیک شوکت محمد راوی چند از برنامه های تلویزیونی پیمانی ملی تاجیکستان است که برنامه های او با گزارش های انتقادی در باره سیاست های حکومت تاجیکستان و پوشش بحرانی حقوق بشر در این کشور در شبکه های اجتماعی معروفند. شوکت محمد پیشتر گفته بود که هدف اصلی بازداشت حبس برادرش محض به خاطری خاموش کردن او می باشند. ده اکتبر سال 2023 با نشین نامه سرکشاده بعد دادستانی کلی تاجیکستان یوسف رحمان در صفحه فیسبوکی اش که دادستانی ولایت سوغد تاجیستان برادرش شریپاف اصلدین را با تروریسم و افرادگرایی متهم کرده علیه با قسمی دی ماده 307 کادکس جناتی جمهوری تاجیکستان پرونده باز کرده از ماه دکبر سال 2021 در پایگر قرار داده بودند شوکت محمد در نامه خود عیب های علیه برادرش اعلان شده را رد کرده نوشته بود که عضویت در گروه 24 و حزب نهضت اسلامی تاجیکستان و نشر مطلب های دارای خصوصیت تروریستی در صفحه شخصیش در فیسبوک تهمت است اما مقامات تا حال به توری رسمی سبب بازداشت و زندانی کردن اصل دین شریپوف را شهر نمیدین و همچنین به نامه و در های شوکتی محمد نیز پاسخ ندادند و هنزمان هیچ درخواستی سازمان های حقوق بشر نیز به این و نگریفتند در جرانی بازی های اولیمپی پریش 2024 چند ورزشگر تاجیک از طرفی رقیبان خود شکست خوردند. баҳодур усмонов дар риштаи бокс аз байни чрдаҳ варзишгар аввалин шуда ба рақобат баромад рақобати муштзани тоҷик баҳодур усмонови 26сола шоми шанбе 27 июл бо варзишгари бистсола аз булғуристон дар давраи аввал дар вазни то 63 кило доир гардид дар ин қувваозмоӣ муштзани ҷавони аврупоӣ ки се раунд давом кард 5 бар сифр ба баҳодур усмонов пирӯз гардид баҳодур усмонов аз идомаи сабқат дар олимпиадаи париж маҳрум гашт эмомалӣ нуралӣ варзишгари бистусолаи тоҷик дар мусобиқаи ҷудо дар вазни то 66 кило дар давраи аввал озод буд дар давраи дуюм варзишгари бистусола аз исроилро дар замони тилоӣ бо имтиёзи ваза ари шикаст дода به دوره چور نهایی راه یافت ولی اموالی در چور فینال از قهرمانی اولیمپی ورجگری 26 ساله از ژاپن با دو وزا شکست خورد و دستش آسیب سخت دید بنابراین ӯ рақобатро идома дода наметавонад рақибаш буничи сербистонӣ бидуни рақобат бо эмомалӣ ғолиб эълон шуда ба ширкат дар мубориза барои медали биринҷӣ роҳ ёфт варзишгари дигари тоҷик берӯз хоҷазода дар мусобиқот аз рӯи барномаи бозиҳои тобистонаи олимпӣ ширкат карда дар аввалин рақобаташ шикаст хурд ва аз ҳаққи идомаи ширкат дар мусобиқот маҳрум гашт хоҷазода бс нӯсола рӯзи бн июл дар вазни то 7се кило дар давраи аввал аз рақиби сисолааш аз кананда дар замони тиллоӣ шикаст хӯрд боз чаҳор паҳлавони тоҷик дар риштаи ҷудо дар ин мусобиқот рақобат хоҳанд кард сомон маҳмадбеков дар вазни то кило ки дар давраи аввал озод аст дар давраи дую сию июл бо бадваи фаластинӣ рақобат мекунад аммо рақиби کامرانشای های که در وزن تا 90 کیلو روزی 31 یون با میدان میبروید در دوره اول ورزشگر از اسپانیا خواهد بود. ورزشگر دیگری توجیک جهانگیر مجیدوف باشد در وزن تا 100 کیلو یکمی اوگوز در دوره اول با ورزشگری فرانسوی روبرو خواهد شد. تیمور رحیموف در وزن بیش از 100 کیلو که کی در دوره اول آزادت دویمی آگوست در دوره دوم ба ғолибони ҷуфт эрик абрамов олмон ва адухе муғулистон қувва меозмояд мужзани тоҷик давлат болтаев ки июн дар мусобиқоти бокс аз рӯи барномаи бозиҳои тобистонаи олимпӣ дар париж дар аввалин рақобаташ пирӯз шуд ба давраи чорякниҳоӣ роҳ ёфта болтаеви 25сола шаби якшанбе дар вазни то нд кило ба варзишгори бсола аз гурҷистон рақобат карда дар ин қуввазмоӣ мужзани тоҷик ки маҳорати баланд нишон дод ба қарори доварон ба ҳисоби с д пирӯз гардида ба чоряк финал баромад ин ҷо расидем ба поёни хабарҳои имрӯза бинандагони азиз метавонед шаҳри муфассалу ахбори бештарро аз сомона ва шабакаи телеграмии азотивӣ пайгирӣ ва мутолиа кунед آبونه شدن در شبکه یوتیوب، اینستاگرام و تیک تاک از رانیز فراموش نسازید. خیر تا دیدار خدا نگهدار.